symud ymlaen at Pencampwriaeth yn adran y Ceffylau ar Merlod Lliw, a 3 sydd wedi dod ymlaen i'r Pencampwriaeth yma a Gwynedd Jones sydd dal i fod efo ni trwy'r adran yma. Mae yna 3 arbennig iawn yn y dosbarth yma'n does? 3 ar ei, wel, agorion wrth gwrs dydy. Maen nhw wedi diweddu efo yma rwan, gan i weld pwy sydd am ei chwipio hi. Os yna ffefryn gynnwch chi'n barod? Wel, dwi'n meddwl hon sy'n sefyll gosa tan ni rwan, Miss Rhino. Mae mewn cyflwr arbennig yn dydy, gan edrych yn wych. Mae'n flwyddyn yn hynach na'r un sy'n sefyll yn ail ar y funud. Neu sefyll yn safle ar ail, ddylwn ni ddweud. Wel, wrth gwrs, does na ddim trefn ar hyn o bryd. Mae'r beirniad i gofyn i'r rhai sydd yn cystadlu'n y Pencampwriaeth yma i dy fewn a sefyll mewn unrhyw drefn. Dyma'r un enillodd y dosbarth i rhai blwyddi. Little Miss Rhino gael ei ddangos gen Wyn Morris, ond wrth gwrs am berchnogaeth Mr DW Rhys. Mae'n symud yn gywir iawn, David. Mae'n mynd yn agdi 1, 2, 3, 4 to. Wrth gwrs, Wyn Morris yn dweud bod wedi cael dipyn o lwyddiant yn y sioia trwy'r ha. Yn cerdded i ffwrdd o'r beirniad rwan mae Lliw Griffith o ardal y Bala, gyda Caer Eini y Brenin y Bryniau enillodd y dosbarth i'r swclod. Ac Lliw wrth gwrs Gwynedd wedi cael llwyddiant ysgubol yn y ffair dros y blynydde. Mae Lliw wedi gwneud o dda iawn yma dros y blynyddoedd. Ol yn bob man dyd y gwir efo'i gyffylau Lliw. Wedi mynd o dda efo'n fi. A dyma'r un oedd yn ail yn y dosbarth i rai blwyddi. Bach yn siarp heddiw. Wel, mae'r araf yn dangos yn ei man yn cyffla gwaed ydy hynny wrth gwrs dydyn. Mae nhw ar flaenau traed trwy'r adag. O, mae wedi mynd yn neis fan hefyd. Mae wedi symud o dda efo. Neis iawn. Dyma ni i'r 3 bydd y beirniad yn ei ystyried ar gyfer y Pencampwriaeth. Little Miss Rhino. Caer Eini Brenin y Bryniau. A'r un blwydd sy'n mynd â hi, Wyn Morris, Mr DW Rhys, gyda Little Miss Rhino, Pencampwr yn adran y Ceffylau ar Merlod Lliw. A'r Gio Whopper yn mynd i'r un oedd yn ail yn y dosbarth iddi. Da iawn. The reserve goes to the second prize dealing, 782 G. Harris, and then Derbyshire from Llangollen in Monmouthshire with Heather Blacksheep. Mae Wyn Morris yn derbyn yr ebanau ar gyfer y Pencampwriaeth yma yn adran y Ceffylau ar Merlod Lliw. A llysgynhades y sioe sydd yn cyflwyno'r gwobrau i Wyn. Ni'n cael gair sydyn efo rwan. Wel, llongyfarchiadau mawr, Wyn, Pencampwr yn adran y Ceffylau ar Merlod Lliw. Ti'n chwistomen wan, fyd? Gwaith cael ei rhedeg yn hwn, ond bydd i werth e. Dwi'n meddwl os ych chi'n ffit, diolch rhy ddrwg i fod yn onest. Hunting fit. Hunting fit. Wel, llongyfarchiadau mawr. A di'r perchenog yma yn gwylio? Bydd dod ys mlaen. A mae'r ffordd mae hon wedi cael ei enw, Little Miss Rhino, os chi'ch chi ar ei ochr, mae'r fel siap Rai Rosmas ar ei ochr. So dyna lle mae'r enw wedi dod. Wel, llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi. A chi weld sydd wedi bod yn gyda'r adran chwyddiannus yma o. Now their hands together, to the champion, Wyn Morris, join the DW races. Llongyfarchiadau mawr i Wyn Morris a Mr DW Rhys yn ennill Pencampwriaeth yn adran i'r Ceffylau ar Merlod Lliw gyda Little Miss Rhino.